Gue pulang kampung masih pantas, gue punya kampung. Lu orang tua lu di sini, saudara lu di sini. Nah, tanah lu udah habis. Mau ngapain, mau pulang kemana lu? Eh. Di sini apa bahas sih ya? Sirup, isi urup si sirup. Iya sirup. Orang kaya lucu-lucu. Sama mampu aja kirim-kiriman. Apa mana sih sini? Isi es oso. Pisau. Uku wewe kue. Wewe kue. Lagi bukannya direkam aja sih, pakai ditulis, tahu nggak bisa baca. Es isi es oso pisau lagi. Se isi se. Sepatu. Sepatunya saja ini. Am imi an uno minum. Pokoknya itu wangi bae wis. Ya. Mangap-mangap lu dateng lu. Karena pikirannya babar belas lu. Gua ngantuk tok, mata gua tok. Lu ngapain sih tuh? Push up. Tok ketahuan lagi natain parcel. Gua numpang lewat dulu bentar. Lu bukannya kerja lu, ketahuan nyonya lu dimarah-marahin lu. Jadi karyawan tuh yang penting kita tampil selalu ada tok. Yang penting absen, kalau ibarat kantor mah gaji tetep nggak berubah. Datang jam 7 tetep aja. Lu pernah nonton Hawaiian nggak? Kerja stres lu, pesanan banyak. Emang kemarin yang kita kirimin siapa aja sih, Tok? Hah? Kemarin? Banyak. Ibu Hani katanya nggak mau dikirimin ya? Emang kenapa? Katanya waktu suaminya dapat kiriman mati. Kandung. Kirimin santet kali ya. Ini mana lagi sih? Lu tolong bacain dong. Yang mana? Ini gue kadang-kadang. Ini bukunya tadi ada bukunya nih. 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 Ibu Suri. Ibu, hah? Ibu Suri. Isinya. Ini yang 300.000 isinya apa aja? Ini mah ini Ibu Suri yang mesen ke Timun Suri. Bacain dong. Ya. Coklat kue. Udah ini coklat kue udah. Itu zebra kue tuh. Goreng. Jangan taruh di jalan tuh, mobil pasti ngerem dulu. Apa lagi? Sirup rasa tomat. Sirup. Ini kali ya. Kalau ini sirup rasain lu nih. Sirup rasain lu. Nih, yang ini nih. Nih. Ini masukin aja, Tok. Jarang lu perel segede begini. Enak begitu keterima tangannya bengkak. Nih. Apa lagi? Minum minuman. Sari buah apel. Sari. Sari buah lu. Oh, buah walu, walu. Sama-sama nggak bisa baca belagu lu. Lu kan baru lulus kemarin lu. Terus sari buah apa sih ini? Anggur. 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 Angang, gunggur, nganggur. Jidat gede kayak orang pinter. Mampuan bebel lu. Aduh, gua kayaknya mau cepet-cepet pulang deh. Ibu Hani. Lu malah ngajarin gua. Gua mau pulang kampung nih, gua udah pesen tiket teman-teman gue nih. Daripada nggak pesen yang mana tiketnya, tiketnya yang mana sih yang mana? Lu mau ngapain sih, Mang? Pulang kampung nih, kerjaan masih banyak. Pulang kampung tuh kagak enak. Pada. Sepatu, separo. Kerja tuh. Aduh, ini pegawai-pegawai ibu bener-bener. Aduh, sibuk sekali dari tadi. Aduh. Sibuk. Lancar semuanya? Lancar, saya paling capek. Kamu ngapain aja? Dari beduk subuh kita udah nongkrong. Selesai jam 7, emang mules? Gimana? Nongkrong di tempat yang lain. Suka ini ya dia ya, seperti gilingan padi di tengah sawah. Artinya apa? Gila, Gilingan padi tengah sawah gila. gila. Sep. Sama-sama gil. Oh, gila. Gilingan gila. Oh, kalau Kamu Parto itu. Gilingan beras. Artinya Berarti Parto kurang waras. Udah ini dikerjain semua kan? Udah. Sesuai dengan pesanan. Iya. Kayaknya sih masih kurang Tok, ini. tok, nyonya galak toh ya. Wah, gua Nya, Emang dari dulu. jangan galak-galak Begini. dah. Kali-kali kita nih peluk nih. Orang kalau udah jadi nyonya nih udah kayak gini. Ya. Oh, kalau nyonya gitu kesannya. Nya, nya, Mas, nya. Ya. Kenapa? Nyah, nyah. Saya ini minta izin pulang kampung. Pulang kampung. Eh, lu Sampai batuk dengar Parto mau pulang kampung. nggak usah goyang-goyang begitu lu. Kayak Parto Raran kamu ketinggalan mau teman. pulang kampung. Iya, soalnya saya udah pesen tiket daripada nggak pesen yang mana tiketnya. Loh, tapi kamu nggak tahu ini kan di luaran tuh pada rame orang pulang kampung. Ini mau Iya toh, percuma. Lu pulang kampung akhirnya nginep di terminal 2 hari. tuh Tapi kan gua tapi kan iya sih. nggak pernah belajar dari pengalaman ini. Tapi- Ya kan? Udahlah Parto, mendingan kamu tinggal aja di sini. Betul, aduh, betul. Ya kan? Iya. Tinggal di sini, bantu-bantuin saya. Nanti kan kalau misalnya kamu pulang, udah terjebak kemacetan. Bener nyonya, lagi Iya kan? tikus belakang nggak ada temennya. Gue pulang kampung masih pantas, gue punya kampung. Lu orang tua lu di sini, saudara lu di sini. Nah tanah lu udah habis. Mau ngapain, mau pulang kemana lu? Udah, jangan ribut soal pulang kampung. Pokoknya saya tidak setuju kalau kamu pulang kampung sekarang. Bukan, jangan disalah tangkep, jangan. Kamu itu, soalnya saya mikirin kesejahteraan kamu juga, Parto. Nanti di tengah jalan kamu nyangkut lagi. Ya kan? Emang saya layangan apa? Jalanan itu macet, Bentar, padat, bentar. tahu nggak? Bentar. Kenapa? Nyonya kalau ngeliat teman saya kira-kira dong. Masa di jalanan nyangkut? Emangnya kolor bola? Aduh, Akri bukannya begitu. Iya. Ntar nyangkut di jalan, nggak jelas kemana, nggak nyampe ke kampung, nyampe kemana tahu deh. Dia mau nyampe dibakar udah acuh aja, Bang. Udah deh, jangan ini deh, nggak usah pulang kampung, di sini aja enak tidur, kasurnya empuk segala macam. Udahlah di sini aja, ya. Iya. Jangan ini. Kerja lagi, kerja lagi. Iya, ya. iya. Gila. Wah gila, kuping gue pengang. Lu mah nggak pulang kampung aja enak, lu emang orang sini, asli sini. Nyonya cakep-cakep ngomongnya kayak petasan cabean. Tapi gua harus pulang ah, gua. Jangan toh, jangan pulang toh. Ya lu kan kampung lu nggak ada, tanah aja nggak punya. Orang lu udah minggir, orang lu orang nyender di tembok orang aja dimarahin lu mah. Kalau gua masih pulang kampung. Tapi kan kampung gua biar buat orang lain kan keren, jadi golep. Jadi perumahan. Lu kampung lu apa? Lapangan bola aja buat jemur kasur. Tapi gua masih punya kampung. Marta mau kemana? Pulang kampung. Wis. Kalau lu Akri mau kemana? Pulang kampung, nyebrang kali. Parto mau kemana? Pulang kampung. Gitu. Emang saudaranya masih ada? 7 sih yang udah kanyut. Gua udah pesan tiket gua udah pesan tiket lu. Jangan ngajakin macam-macam sama gue lu. Kerjain lu. Dari tadi pagi gue mulu yang kerja, belum pernah gue balok apa lu. Kerja lu, kerja. Lo, tuh gue udah selesai nih, ini gue udah selesai. Lu dari pagi ngerjain apa tuh? Gua kan kemarin capek tuh, gua dari beduk subuh kemarin sampai beduk isya tuh. Tidur gua. Pokoknya gua mau pulang. Gila, cakep-cakep bengek. Itu bukan bengek namanya. Oh, denger. Denger. Gimana? Akri, coba itu ambilin daftar pelanggan. Iya, daftar pelanggan. Sekarang ibu mau periksa-periksa ya. Iya. Coba, udah dikirimin belum nih? Apa tuh? Apa tuh? Yang siapa? Pak Bambang. Pak Bambang nggak usah dikirimin. Kenapa? Baru 7 hari kemarin. Selamatannya semalam terakhir. Ya udah kirimin sekalian biar terhibur. Wah, ilah. Pak Bambang. Lalu ini. Pak siapa sih nih? Mana itu? Pak Pung, Pak Mustope. Si Dule di rumahnya. Oh, Pak Pungki. Pak. Ini Pak Pungki buat naik jabatan loh. Tok, Penting yang loh buat naik ini. jabatan, Tok. Kasih bangku, Ini Tok. buat bosnya. Oh, yang parcel 500.000. Parcel 500.000. Udah saya kirim, udah. Udah dikirim ya. Udah. Itu yang buat Terus, naik gaji. Pak yang Joni naik naik gaji gaji. udah saya kirimin tuh parcelnya tangga. Pak Joni. Parcelnya tangga. Heeh. Soalnya ngambil gajinya di atas gitu jadi kita.